Kisah Kura nan Jamawa. Bagian kedua, menyambut suasana aman. Namun, ia hanya melirik sekilas, lalu kembali merangkak mencari makanan. Nuri kecil melompat mendekati Kura, menyapa dengan kicauan lembutnya, mengajak bermain, bernyanyi, dan berbahagia bersama. Namun, si Kura tetap berlalu dengan Jumawa, membelakangi dan meninggalkannya. Nuri tak peduli. Ia tetap bersiul riang. Meski Kura menjauh ke arah karang bergabung dengan kawanannya. Melihat sikap Kura demikian, Nuri kecil berpindah kembali ke ranting tembakau sambil bersiul. Siulannya kali itu lebih panjang, tetap menyatakan kebahagiaan, rasa syukur, dan doa untuk kembali berjumpa dengan sahabat-sahabatnya. Tak jauh dari barisan pohon tembakau pinggir pantai, di ladang rumput tinggu, terdengar suara bas tinggi. "Hei, ada si kerbau," katanya setelah mendengar seraya melihat kerbau keluar di antara rerumputan tinggi. Nuri kecil bahagia karena nyanyiannya didengar dan disambut mesra. Ia pun terbang mendekati kerbau, hinggap di atas punggung kerbau, mematuk kutu-kutu kerbau, lalu bernyanyi bersama tentang syukur dan bahagia. Senja dan misteri. Hari beranjak senja. Terang kian berkurang, agak redup dan berubah jadi agak merah. Angin semakin kencang. Nuri kecil bersiul mengingatkan teman duanya, semua kawanan binatang, bahwa hari menjelang malam, agar untuk segera pulang. Nuri kecil melompat-lompat berpindah dari ranting ke ranting, hingga akhirnya terbang pulang. Sementara itu, si Kura masih bersama kawanannya, berpesta memakan rumput laut, tertawa terkekeh dan terbahak-bahak, tanpa sadar sedang diawasi oleh sepasang mata tajam nan kejam dalam keadaan berpesta. Salah satu kura-kura tiba-tiba lenyap disambar sekelebat. Bayangan hitam tak dapat diikuti dengan mata memandang. Kawanan kura-kura gemetar ketakutan melihat horornya kejadian. Salah satu temannya terbang dan menghilang. Mereka hanya melihat sekilas sosok hitam besar menyambar kawannya, mengibaskan angin di tubuh mereka, lalu menghilang. Hingga kawanan kura-kura itu memutuskan untuk membubarkan pesta dan segera pulang. Di tempat lain, ternyata kura-kura yang disambar sosok bayangan hitam itu adalah kura-kura yang disapa oleh si Nuri kecil. Kura-kura malang itu dibawa ke tebing bukit bebatuan curam. Kura-kura menyembunyikan kaki dan kepalanya di dalam tempurungnya. Namun tempurungnya terus dicengkram dan dilempar berkali-kali ke dinding batu cadas dan keras. Dihantam dan diadu tempurungnya dengan batu tanpa ampun, hingga tempurung yang ia banggakan akhirnya retak kemudian pecah terbelah. Tempurungnya adalah mahkotanya yang juga perisai, atau pelindungnya seketika sirna. Tubuhnya terkuak tanpa perlindungan. Akhir, sang Kura Jumawa. Sosok hitam besar bertengger di sampingnya. Kuku panjang dan tajam menghujam kepala kura malang itu. Tubuhnya dicabik, ditikam, dan di saat kuku-kuku tajam, tubuh kura-kura rusak berantakan hingga hilang rasa, akal, dan pikiran. Pandangan mata kura-kura itu menjadi gelap dengan tubuh penuh dengan luka. Dirinya terjerumus ke tempat asing panas, gelap, sepi, penuh penderitaan abadi. Semua hanya karena satu hal. Gumawa. Catatan penulis. Karya asli atau original. Referensi. Jumat 15 Juli 2016 di blog Chemtro Dandy. Revisi serta dipublish kembali di website www.methindonesia.my.id. Rabu 24 September tahun 2025. Terinspirasi dari lagu Clown to the Ground, karya F. Puncak Gunung Ciremai. We're on the round. Well, back and down to the ground. Before only find a clown, leave a crown.